Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat YouTube dan pemirsa setia dari channel Sahabat Sehat Alami. Jumpa lagi di channel kami ini ya sahabat, yang tak bosan-bosannya setiap harinya akan mengupload video tentang kesehatan dan kecantikan menggunakan bahan-bahan alami. Nah sahabat, di kesempatan kali ini saya akan berbagi sedikit cara, yaitu mengobati batuk dengan bahan yang sangat sederhana dan sangat mudah sekali kita dapatkan ya sahabat. Nah, di sini saya sudah menyiapkan minyak kayu putih. Nah, untuk para sahabat yang mengalami batuk bisa menyimak video ini sampai habis. Namun untuk kalian yang belum bergabung di channel kami ini ya sahabat, alangkah baiknya lagi bila kalian menekan dulu tombol subscribe-nya dan aktifkan tombol loncengnya hingga terlihat berdering, agar kalianlah yang pertama kali tahu jika channel kami ini mengupload video terbaru. Terima kasih untuk kalian yang sudah subscribe. Nah sahabat, yang namanya batuk bisa menyerang siapa saja, dari anak kecil, remaja, hingga orang dewasa. Nah, salah satu yang bisa kita lakukan untuk mengobatinya yaitu dengan menggunakan minyak kayu putih. Dan caranya sendiri cukuplah mudah sahabat. Cukup kalian siapkan gelas ukuran sedang seperti ini ya sahabat. Setelah itu air hangat atau air suam-suam kuku ya sahabat. Nah, langkah selanjutnya kalian tinggal teteskan saja minyak kayu putih ini pada air dalam gelas tersebut sebanyak 2 tetes saja ya sahabat. Nah, takarannya cukup 2 tetes saja paling banyak ya sahabat. Dan setelah itu kalian bisa meminum air ini untuk mengobati yang namanya batuk. Nah, minumlah. Cara ini setidaknya 3 kali dalam sehari, di pagi, siang, dan malam hari sebelum kalian tidur. Bila kalian tidak bisa melakukan cara ini, kalian bisa langsung menelan minyak kayu putih ini ya sahabat, cukup 1 tetes saja. Namun untuk kalian yang belum terbiasa dengan cara tersebut, kalian bisa menggunakan cara seperti tadi. Diteteskan pada segelas air, cukup 2 tetes saja ya sahabat. Nah, insya Allah bila kalian melakukan cara ini, yang namanya batuk akan segera mereda dan sembuh. Nah, cukup mudah dan gampang sekali ya sahabat. Nah, semoga dengan adanya video pendek ini akan memberikan manfaat ya sahabat. Kalian bisa membagikan video ini di medsos yang kalian punya, seperti WA, Facebook, dan Instagram, agar banyak orang lain tahu tentang cara mengobati batuk dengan cara sederhana, yaitu menggunakan minyak kayu putih dan 1 gelas air. Oke sahabat, semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.